ado ka itu doh. Itu fitnah. Sia pulo nan mangecek ka kau? Pokoknyo ado nan mangecek ka den. Sia, sia? Ado, si Bahar. Ah, si Jui. Oh. Ah, si Roy. Itu nan mangecek ka den. Di ma nampak dek nyo? Eh, uda nampak dek nyo nongkrong tabek tu. Eh, jan tu karaie tu mah, sumbarang sajo kau. Iyo, uda tu karaie, tapi uda manalepon, jan uda telepon tu. Aden manalepon relasi, pitih masuak, pitih masuak. Ah, ndak mangarati kau ko doh. Eh, ya. Apo juo lai, daa juo lai, daa nan bapikiakan. Cari-cari pitih, carilah pitih untuak ka makan. Maleh den kalua, ancaklah lalok mamakuik banta. Kok den bajalan, jadi persoalan, pertikaian, pertengkaran. Ondeh apo juo lai, daa juo lai, daa nan baberangan. Tadi-tadi malam nan masalah alah disalasaikan. Utak den jadi binguang dek pangana kau, cok apuang-apuang, kadang tabanam, kadang maapuang-apuang. Bantuak simbuang kau. Baa den dak ka paniang. Apo nan kau paniangan? Uda aniang-aniang kuciang, jikok talengah lalicin pirik. Ado kasempatan tu, yo. Banyak den dapek info. Gosip, gosip. Uda lah main gilo. Eh, batua. Jo jando kayo, basuto-suto. Di sinan salah kau mandanga kaba bagalau. Picayo asuangan urang, salah bana ndak kau timbang. Info manggarasau nan tatanam di utak kau. Bantuak info udin dagiang, dipasang babi kalua kuciang. Ah, di siko ruponyo karambia ko yo. Uda tu tangkok basah di den kini. Eh, ya, lah manga lo kau kamari? Uda tu ka maka pai, tabaun di den. Ha, ko sia paja ko kua? Iko kamanakan Uda ko. Ha, tu nan iko? Iko anak bako Uda. Ha, ko sia ko, ko? Ah, iko baru anak mamak Uda. Ha, tu sia tu? Ah, itu? Ya. Ah, itu anak pisang Uda. Anak pisang. Ah, ko nan sorang lai ko sia ko, nan sorang ko paja ko? Iko kawan. Sia, kawan, kawan, kawan apo lawan Uda? Eh, tapi dah pulang, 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 pulang. Pulang aja, Dan. Eh, iyalah, ya, ya.